Kare de otiro romo en meketo lok ma waberu ka lok ne wiyamni weng itich ka lok ke kendo lok ke dano do winyo lok ko weng dok ben ke ngeyo nga mala lok matek Kare do romo meketo lok ma walok ne weng itich lok mane ni wa mirne ke da ko ke mede ke yet ke mede ke da ne meno don kengo nge dana ye yindong kat kama leng nyut bot dula chel ma ini bir ka lok ke nyingi ni ini twero konyogi kare chet bot joni ko physically ka bulu chi bulu ka mege chi mege ka lu bol kui chi lu bol kui lu mugo Kare do romo irwan lu lok matek we yamo me kat kama leng dong practically physically you know. Let us now commit ourselves. Metimo lok ma wano loko ki dog wane dong kon wando chero tim moko dong practically. Pedo be lok. Karwe daw karo. Yindong nyute wa project ango ma ini chako timone la lok ma tek iwi yamo. Project ango ma ini chako timone ma olo bulu mege ka chel kilu bol kui twero beru ke gen ne inge lok ma duong do i chako olo timo ki mo ma dong dano bene neno ni uchake mana idong kama wano o iye style mone ne o la wo ayer jali ma tek a tin do ga yeri kada di ga yerni donc pobe konyo pian kani ki yet ben yin level li peke kani ki yet ini wo mere nono kom yet en maki yeri koko ne yin petwero yet maki yeri pa lu tinu ni loro wigi orte yin petwero yet maki yeri ma wa wori ni kwero karo wo ka wor kin daro ne yin petwero so konya yet pe ben pe ete me chako yet pian petwer beto mot gin ma pire tek eneni lok ma wa logo une we yamo biru duong total Kare do romo itwa menyuto ne bot jo ma wa logo piki we yamo wa nyut bot gini gina wa logo we yamo ni olo dong wa chako timone ene gina pire tek dong the rest don't pay konyo wa. Kauno e promising bulu. Ni wun bulu. Arabiti mo A, B, C, D, P, U. Chiatoko bot bulu dong. Kare dong Chiatoko bot bulu. Physically betoko bot bulu. Chak timu promises me miyo temo practically. Kauno e promising mege. Chiatoko bot mege. Bedori kingi physically chak timo nego practically Kauno e promising lu bol kui ni an pe abi disappointing won Kare dong en chiatoko bon lu bol kui dong practically nyutoko physically bedori kingi we anda o en pe wakuru Kare campaign man mo keno kudego pegi ye o ikendaro ge kor Kare campaign kage biono ngam moto wale go gwe wono tie imoro wale go gwe ko ardong wa yeri de ken yo ke tie Kare mor ka de tamni si yo ga wo do ngam mor ge moy ken pian campaign do chakre chake mapudi nyut ke Lwak ni in pe kor campaign ke ken kay biono botgi nyut ke Lwak ni in pe kor Kare ye ke ken kay dugu botgi bedo ke Lwak from now until yeo karo. Mane gin madong tie anatika lego luda kilu yet me ka chero ka yet yindong bini nyut bon Lwak project angoma ini chako ma ulu Lwak twero birki gen ni by the time madong ye tum kwere ni no olo Lwak beno dong ke gino mo
magen julle kwede come out bini chawre nyut bot Lwak ngoma dong ini chako timone ikine Kare ni me adin me owei Kare elections ngoma ini bitimo weke ket bulu i position ma peraj weke ket mege oluto kamo weke ket Lwak ma chwari olu kamo ngoma ini twero nyuti wa project ngoma inde chako pilwaki amor mora abion America wajo bot jomone magitiga jenye i social media ni gentwero yer gentiga yer ana waj ni lingo pepene ere lingo yer in petwero wan jo ken wa ngala ngala be no pia wa yer wa ngali mera ngala ke ken chi ngulonge police no wa ngala be ba no pia wa yer era ga yende chere me yer raj biri nyut ki Lwak plana ngoma initi kwere pe Lwak category lokma wa loki wi yamani ko wen kong dong Lwak miru kwanyoko Lwak miru chak demanding wandong ni ubindo nyut keru ikit me konyo Lwak iyo ma pari yo me fu yo me kwan yo me nyano lo nying Lwak ki poko biashara matino ene gina dong kiti amirne eneno rocho kwo pa bulu rocho kwo pa Lwak ene gina dong mirwa timu ene pedak ya afuga dake nga afuga yerro nga o yini fuga yerro nga fuga dake nga ene no Kare o karo jeme weng tie ki Kare ne wan wabi ake gang wa cher kin pen chi wa fo yu pen matek Kare me fo pen karo wando dugu don katimone practically physically in the field katimone joma ko ber ka logre wa mer joma ti field wa mer joma ti on the ground anda ti on the ground en aduogo ka ti on the ground ati field wa wego dong log ma polo ber pe wa beru de field wa beru on the ground ando en ngoma be ma ini twero timone pilwaki bulu ma ini danga pegini ngoma be ma ini tiga timone me lako kwogi mane dong je momiro wa gago dong ka loko ne wi yamo pe biri wi yamo ke nying la wuri ni chaka tino chera nyim biri wi yamo waj merni bulu me kit gum abi o bodru karma ko manu man bulu me gulu abi o bodru karma kiro man unjo wa me no ya nyo ya moro unjo wa yi moro unjo wa me gago pede unjo wa me la mo arabi o bodru karma ko man a chako ke joma ko man wek bene dano ne no practically ni unity there physically itika timone ka chel ki Lwak ma unity ngadgi wando chako udong in ma digra fuk me bir ka yete udong in biri cherkin Lwak wanen ko tichi bi beru ni ning impact ngo ma ini bi bwaro ka diga mai de elections o karo no bulu donke ngo mege donke ngo Lwak donke ngo e kwogi ero pe obed mere yenyo yo mo me chato party ni ka wa chato political party wa mo wa mer go selling mabe go tim mabe Kare ye wan wa binu wa chego loko kwo padano beri wi yam ke ngari ko ni ming mada ko ngari ko ngo ko na biti bini ningo pe obe konyo bini chak wachiwa chime wa projects keli wa projects ma obe konyo loko kwo pa bulu loko kwo pa mege loko kwo pa Lwak mone gina wati akorne Kare me da karo ti outdated Kare me yero karo ti outdated e Kare ma wati ga yer na tek no yindi kwe wando kalu kenyo wati chero kama pat wando uti neno ne development mirbetie gina wano logo pire miru wabina timone practically mone gina wando bina ye dongbe wachako so iri bin
nyut mere ngoma initi atimone te ka pinyo ru nyut gina initi timone nyut gina initi timone ye dong nyut mere I o kwene iti atimo ngo irwat ke nga ikonyo gini ni erone gino war miro wa chako loko e di cheng erano wagigo loko no pinyo euro en kirti nene mona ye wan bini nyut ngoma ini kelo bot Lwak idea ngo development ngo prosperity ngo ma Lwak twero none through in tumo peyet tawo ni Kare ni fut Kare me yet idong chen kote kake